Absolute temelinin de regel arvel da võimu teostuse. Võimu kandjad tunduvad alati olevat üsna vähe armastatud isikud, et mitte öelda täpsemini. Ja aga võim on vajalik. Täpsemini vajalik on kord. Ja korra austus on distipliin. Ja kui ei ole korda, siis on korralagedus. Ja korralageduse tingimustes ei saa isegi vabadust olla. Ei saa olla mitte midagi. Korralagedus on häving. Ja kõik hävineb, kui ei ole korda. Ja järelikult peame kõik tahes tahtmata mingi osa oma elust, mingi osa igast päevast pühendama sellele, et tugevdada korda. Ja loomulikult ei seisne see, et teistele oleks vaja korda pidada, aga ise tead lased üks või kuidas. Järelikult tuleb hoida korda ise endas, korda enda ümbruses, korda oma mõtetes, seostes, sõltuvustes, korda oma tegevustes, korda oma keskkonnas. Ja muidugi mõista luua eeldusi selleks, et teised saaksid pidada korda. See on nüüd üks küsimus, eks ole. Missugustel eeldustel siin on kas tähtsad isikud laua ümber, nüüd on ju sajad inimesed sõltuvad nüüd. Järelikult peab mõtlema, millistel eeldustel nemad saaksid hoida korda. Ei öelnud seda, et missugustel eeldustel nemad saaksid käituda nii nagu ette nähtud, siis kui ette nähtud, seal kui ette nähtud, nii nagu peab, siis kui peab ja nõnda edasi. Jutt ei ole manipuleerimisest, jutt on teadlikust käitumisest kooskõlas ühiskonnas ja kultuuris kehtivad arusaamadega. Ka puhtus, täpsus ja aja otstarbekas kasutamine edasi, kõik see on kord. Ja kord on see, mis on kooskõlas ühiskonnas ja kultuuris kehtivate reeglitega, väärtuste ja normide, müütile ja tabudega. Ja võtta, sealt algabki pihta need hädade allikad kaheks. Inimesed ajavad väärtused ja normid sassi, vahetavad eesmärgi vahend ära, viskavad printsiibid metsa, eks ole, ja ütlevad, et need on teistele, need meile ei kehti ja siis tekib korralagedus. Hakkavad lubama endale seda, mida teistel lubatud ei ole, hakkavad tegema seda, mida teistel teha, mis teised teha ei tohi, ja siis nonast roomast peale juba on teada see, et mis on lubatud härjale, ei ole lubatud orjale ja punkt. Ja siis, Orwell kirjutas ka küllalt hästi sellest, et kõik sead on võrdsed, aga osa sigu on võrdsete hulgas. Ja sealt algavad, et vahetegemised, sealt algab niisugune lahknemine, mis kuskil viib esimese ja teise Eesti jutude juurde ja igale poole mõjal. Vladimir Lüts sõnastas võimu probleemi ka ju küllalt teravalt, et võib tekida olukord, kus ühed ei saa vanaviisi elada ja teised ei taha vanaviisi elada. Ja see situatsioon on revolutsiooniline situatsioon, see on võimukriis. Ja siis tekib konflikt, mille tõttu kujunevad purustused ja võib kaasneda häving pikaks ajaks. Tagantjärgi tark olemine väga suur tarkus ei ole. Tark on see, kes suudab ette näha. Ja millised tagajärjed kaasnevad võimuga, seda peab suutma ette näha, juhul kui tahad võimuga kuidagi seonduda. Paljud inimesed osalevad poliitilises võitluses selle mõttega, et jõuda ükskord ometi lõpude lõpuks võimu juurde. Eestis on ilmunud viimasel ajal mitu teksti, pealkirjal võtta võim. Üks tähtis ühiskonnad teadlane on kirjutanud raamatu sel teemal ja tõsi küll, seal on paatus on selles, et võim vedeleb maas, keegi peab selle ju sealt ära võtma. Aga
Noh, pole raske aimata, et see on pigem nali. Ikkagi asja tuum on selles, et tuleb võtta võim enda kätte. Ja poliitilise erakonna loomise põhiidee ongi see, et see on võimuaparaat. See on masin, mis toodab võimu ja viib erakonna võimule. Vastasel juhul pole tal üldse mingit väärtust. No võtta ja see koht on nüüd vägagi kahtlane tees. Võibolla oleks ikkagi vaja püstitada ka selline tees, et võimu ei tohi võtta. Võim usaldatakse juhul, kui mingi erakond on seda väärt. Ja see usaldus ilmneb valimisvõiduga. See, noh, kui ikkagi kõikidest erakondadest ikkagi rahvas eelistab üht mingit erakonda, siis selle sama eelistusotsuste hulgaga kaasnebki moraalne õigus taotleda ja või siis astuda sellesse rolli, kus tuleb kanda võtta enda õlgadele vastutus riigi ja rahva eest. See on poliitiline võim, ehk vastutuskoorem. Ja igasugused õigused muutuvad väärtuseks ja üldse on tõsiselt võetavad ainult kohustuste foonil. Nii nagu kohustused muutuvad täidetavaks ja arvestatavaks üksnes juhul, kui on õigused need kohustused täite. Ja õigused ja kohustused on katlemata kahtepidi, on administratiivsed ja moraalsed. Sul võib olla administratiivne õigus küll, aga ei pruugi olla moraalset õigust. Ja selle koha peal ma tahaksin öelda, et tõepoolest hakake vaatama ja te veendute, et erakondadel, noh, kui on peenemad ilusti, ma ütlen, mõningatel erakondadel, või julge öelda, et kõigil ja kindlasti, aga igaüks, nüüd ma olen kõise sellega, on administratiivset õigust, nii et vaata, et jääb ülegi. Aga moraalset õigust pole ollagi. Ja moraalne õigus olla võimul kaasneb võimega näha ette oma tegevuse võimalike tagajärgi ja tulemusi ning vastutada selle eest, mis kokkuvõttes välja tuleb. Kui seda võimet ei ole, siis moraalset õigust osaleda seadusloomes ja igasuguste otsuste tegemisel ikkagi ei ole. Noh, küsi. Kui valimised on võidetud, kas siis ei ole moraalne õigus? Ei ole, see ei ole moraalne õigus, see on administratiivne õigus. Sellega see on formaalses mõttes on õigus. Aga veel on tarvis olla küllalt kompetentne, küllalt asjatundlik. Selleks, et teha otsuseid ja vastutada selle eest, mis välja tuleb. See tähendab, et pead suutma prognoosida, pead suutma käsitleda alternatiive, pead suutma diferentseeritult läheneda mitte ainult külmkapile, vaid kõigile muule. Aga see on ju rahva hinnang, et see, kes valiti, on kompetentne. Aga no, see rahvas ei saa ju valimistel osaleda kõigepealt. Üks asi on see, ta saab, see on nüüd esimene küsimus, sest et ta just nagu valib inimest, aga tegelikult valib erakonda. Ja see on esimene küsimus. Teiseks, noh, seda on nüüd uuritud ka juba. Rahvas ei saa olla praegu Eestis küllalt haritud ja küllalt informeeritud selleks, et teadlikult osaleda valimisprotsessis. Ja see ettevalmistus, mis inimestel on, noh, ma ei tea, kes kuidas tahab öelda, kas naeruväärne või häbiväärne. See ei ole tegelikult juttu kui sellest, et inimesed saaksid teadlikult osaleda otsustusprotsessis riigi ja rahva tuleviku üle. See on täiesti lootusetu, sinna poolegi. Ja põhjus ei ole mitte ainult selles, et erakonnad ei ole suutelised niisugust ülevaadet anna oma ideedest ja oma aatelistest ja muudest arusaamadest ning kavadest ning vahenditest ja nende eesmärkide saavutamiseks, mis nad seavad, vaid pigem sellepärast, et kogu haridussüsteemis ühiskond ja kultuur, inimene ühiskonnas ja kultuuris ning regulatsioonimehanismid ja nende regulatsioonimehanismid ja toimimehanismid on programmist väljas, need ei ole üldse. See tuttu
Noh, inimesed ei jaga. Nõukogude ajal oli vist oli, eks ole? Oli vale. Meie, noh, mis praeguste tõekspidamiste seisukohalt. Aga see kõik oli olemas. See oli olemas. Ühiskonna õpetus oli kõrgel järjel. Ülikooli ajast üks aasta läks selle alla. Noh, vaadake, liike kõik semestrid ja saate terve aasta kursuse. Praegu ei ole seda üldse. See on need ühiskonna ained, mida noh, me praegu nimetame punasteks aineteks. Loomulik arv saadavatel põhjustel ju tõsteti välja õppekavast. Aga asemele tulid eriala ained. Asemele ei tulnud inimese käsitlust, ühiskonna ja kultuuri käsitlust. Ja ei ole neid asju. Mis tõttu inimesed tõepoolest ei orienteeru. Haritlased ei ole, no, kõrgkooli lõpetanud ei orienteeru, lihtsalt üldse rääkimata. Ja noh, mina arvan, et me võiksime pärast pole täna nüüd õhtu pärast lõpupoole tõesti arutada seda asja, mis niimoodi saab. Aga nüüd on võimu juurde tagasi. See võimu probleem on vaja selgeks mõelda loomulikult igal regulatsiooni tasandil, nii riiklikul tasandil kui ka munitsipaaltasandil ja ametkondade ja maakondade tasandil. Ning iga erakond peaks selle asja endale selgeks mõtlema. Noh, ma küsin nüüd praegu niimoodi, et kas mul on, minu käes on praegu see sama tekst, mille saatsin, eks ole see saavuta valmisolek, võtta võim. Kes on seda lugenud? Anki mul näpu otsaga märku. Seda te ei ole lugenud? Ei ole. Aha. Aviks on loetud, jah. Aga, jah. No, selline tekst on ka olemas, nii et selle ma saadan, ja on olemas, selle ma saadan siis kõigile lugeda. Aga nüüd järgnevalt ma tahaks paluda siis mõtlema nüüd selle üle, millistel eeldustel keegi võib taotleda võimu ja missugused komponentid seal siis on. Missugused, kõigepealt, missugused noh, põhimõttelised küsimused oleks vaja läbi analüüsida nii igal ühel isiklikult kui ka koos teistega. Esimene asi, et võim ei saa olla eesmärk, võim on vahend. Nii kui võim kujuneb eesmärgiks, nii ta võrandub, pöördub ise enda vastandiks, muutub vaenulikuks jõuks ja kujuneb sada edase võimu tõttu. Võimu taotledes ja võimul olles on lähtekohaks inimene, inimeste heaolu ja heaolu eeldused. Nii kui inimene muutub vahendiks mingite teiste poliitiliste eesmärkide taotlemisel ja nii edasi, tekib otsekohe võrandumise efekt. Kolmandaks, inimesed ja nende heaolu, nende eneseteostuse eeldused on eesmärgid. Mitte vahendid, mingite teiste eesmärkide, näiteks majandusliku efektiivsuse, integratsiooni, kommunikatsiooni, korra või muu sellise saavutamiseks. Ja võimu võib kasutada ja peab kasutama alles siis ja ainult siis, kui on kindel, et ise regulatsiooni toimi, kui teised võimalused on ammendatud. See on üsna nüüd karm teest endab. Võim põhimõtteliselt peab olema, aga seda ei tohi kasutada. Nii kaua kuni vähegi on võimalik ise regulatiivsete vahenditega hakkama saada. Ja see, mis on ikka hea tase, see on see, kus võimu ei ole vaja rakendada. Kodus laste puhul kõik või riigi, see on vahetiline. Nüüd, võim on võimalus ja kohustus tegutseda targalt ja tasakaalukalt, süsteemselt ja kavakindlalt, aga ka kohustus ohtliku ja kahjuliku tegevust ära hoida. Kus kohal on võimalused ja mis on positiivne ja kuidas sa võimu kasutad selleks, et positiivne saaks toimida ja kuidas tuleb võimu kasutada selleks, et vältida ohte. See ongi nüüd see, mis vääristab võimu. Ja
No kahjuks on see paha asi veel, et võim pimestab. Võim teeb loliks. Võim läheb pähe. Ja siin saamenti juures olekul ma ei saa öelda, kuidas siis seda nimetatakse. Ja võimul on oht, et muuta inimesi ülbeks ja ahneks ja jõhkraks. Aga ka enesekeskselt kerglaseks ja pealiskaudseks hoolimatuks, kelle suhtes, noh, seal igas asja suhtes. Niiku, huvitav asja, noh, tõesti lausa vaadanud viimase 10 aasta jooksul vast rohkem kui varem seda võimalik oli. Täiesti arukas inimene läheb 2 kuuga puhtal oliks. Nii kui võim tale kätte satub, nii varsti juba hakkab aukuma teiste peale ja kileda jälega riusuma. Enam, enam vähem lõpu, noh, midagi ei oska inimese kohta paha ütelda, aga nii kui võimu juurde satub, nii üsna varsti muutub, miks noh, ma ei taha neid sõnu kasutada rohkem. Kahetusväärselt kehvaks. Ma arvan, et see on hariduse probleemi eeskõtt. Sellest piisa ei usu. Ei piisa muidugi. Aga no, kultuuriseose, aga ega administratiivsete vahenditega siin ka mitte midagi teha ei saa. Ei saa, et sa ütled, et kuule, et nüüd vaata, et sa võimu juurde sattudes lolliks ei lähe. No mis jõttes on? No, võib ütelda, aga siis öeldakse, et ise ütled. Ja õige ongi. No, see on nagu laste toa ja koolitse küsimus. No ma arvan küll, see on kultuuriprobleem eeskätt. No. Ja inimene peab aru saama, et võim ei ole võimalus manipuleerida kellegiga. Võim on kohustus vastutada seal hoopis suuremate väärtuste eest. Ja kui on tegemist nüüd ikkagi võimuga riiklikul tasandil, siis on ikkagi võimuga kaasneb kohustus vastutada riigi ja rahva eest. Aga ettevõttes, igas asutuses organisatsioonis on ju ka vaja teostada võimu. Aga see tähendab ühtlasi ka igal juhul ja kindlasti vastutust oma personali eest. Ja selle organisatsiooni korras oleku eest. Aga võimu objektiks on selle inimene. Inimeste mitmesest koosust. No, valitsemine ka. Nüüd edasi. Teda põimuga kaasneb õigus otsustada. Ja kohustus vastutada nii tegevuse kui ka tegevusetuse eest. Nii kui tegutsejate kui ka tulemuste ja tagajärgede eest. Et see on see asi, et ma ei tea, kas on see küll hästi rõhutatud. Kalatasa on ikka rohkem selles, et vaata, et kes otsustab, see vastutab. Aga vastutada tuleb ka selle eest, mida see ei tee olukorras, kus peaksid tegema ja peaksid tagama. Ja vaata, see osa vastutusest on tunduvalt tõsisem ja keerukam kui see osa vastutusest, mis kaasneb tegevused. Et modelleerida oleks vaja, mitte tegevus, vaid vaadus. Ja vaata, mida ta siis nüüd sealt... Väga sageli tekivad probleemid just sellega, mida ta ei tee. Järgmine asi. Ja võimul olles tekib alati küsimus sellest, kes ei ole võimul. Ja seda riigi tasandil kutsutakse ju positsioonil olekuks ja opositsioonis olekuks. Ja nüüd... Ka ettevõttes igal regulatsiooni tasandil on nii positsioonil kui oppositsioonis. Ja siin on nüüd üks kõlbeliselt oluline küsimus. Võimul olles tuleb kanda hoolt ka oppositsiooni tegutsimisvõimaluste eest. Hinnata eri arvamusi nende esitajaid. Austada tõde ja fakte olenemata sellest, kes neid esitab. Ja see on võimul oleku tähtis küsimus. Nii kui sa hakkad oppositsiooni pidama tühjaks kohaks ja nii kui Eesti riigikogus on tavaline see, et nii kui mingisugune koalitsioon õnnestub kokku settida, nii lihtsalt
opositsioon on noh, parem, kui ta oleks surnud, eks ole, või vähemalt ei tuleks kohal. Või igatahes noh, arvestama ei pea mitte mingil juhul, mitte kuskil, mitte kunagi. Ja see, see on üsna vastik. Sellega lülitatakse peaaegu pool kogu sellest intellektuaalsest potentsiaalist, mis sinna ehk on õnnestunud kogu selle. Lihtsalt välja. Vaidlust ei saa tekkida, sest eri arvamuste avaldamise kohta ei ole. Võid ju rääkida, aga seda mitte selleks, et keegi kuulaks. Spetsiaalselt rõhutatakse, et niikuinii ei kuula. Räägi, kui tahab. Ei kuula. Kus sa rääkima hakkab, ma olen lihtsalt õuga. Aga see selline suhtumine põhjustab vastasseisu, põhjustab teravusi, põhjustab igasugus alandusega seoses, kõik hakkad otsima võimalust kätte maksta ja kogu tähelepanu, kogu aur, kogu mõistus, kogu energia, aeg ja kõik kulub siis juba edaspidi hoopis teiste asjade peale. Riik ja rahvas lähevad meelest ära, üldse pole kõne algi enam. Kõne alla tuleb, kuidas kätte maksta, kuidas koht kätte näidata, kuidas moodi purutada nii, et neist jääks kondid liha pealt lahti tuleb. Ja noh, niisugused vastikud taotlused. Nüüd edasi. Ma selle koha peal meenutan selleks ka veel ka niisugust Hiina vana parkust ka, et kui sa tahad võita, no siis ehita vaenla selle kuldne sild taganemiseks. Katsu saavutada, et see, kes jääb nagu kaotaja rolli, ei tunneks alandatud olevat ennast. Vaid käsitleks seda, kui antud hetke seisu ja millega väärikus tuleb säilitada. Vast partneri väärikus tuleb säilitada. Ja võimu ei tohi teostada niimoodi, et teine tunneb end väärituna, alandatuna. Nii kui Toom seal kogu aeg. Kui vahem narivad teda. Ma ei tea. Võrgus oli asja vahe. Ta võimuga kaasneb õigus teha süüdimõistvaid otsuseid. Ja need otsused peavad olema tehtud arusaadavate kriteeriumid alusel isikute poolt, kelle aususes ja õiglustundes kahtlusi ei saa olla. Sest nii kui süüdimõistvaid otsuseid teeb isik või mingi grupp isikuid, kes on ise üsnagi kahtlase reputatsiooniga, siis toimib see teistele pigem naeruväärsena ja häbiväärsena, kui üldse tõsiselt, et mingisugust süüdi mõistmine kutsub esile aletsuse, aga mitte arusaamise. Võim on sellepärast väga raske asi. Need, kes on võimul, on erilise tähelepanu all. See tõttu on võim koormav. Täpsemini öeldes, koormav on see tähelepanu, mis kaasneb võimuga. Kui keegi kuritarvitab võimu, siis tuleb seda igal juhul ja võimalikult kiiresti avalikult arutada. Võimu kuritarvitamine on alati väga ohtlik. Ja on ainult aja küsimus, kuna tekib bumerangi efekt. Tagasi löök. Mitte tekkimine on välistatud? No joo, ma arvan küll. Tekib vastu löök. Parem või. Küsimus on ainult selles, millal ta tekib, kus ta tekib ja kes laksaku saab. Nüüd võimule olekuga, võimule tulekuga peab olema arvatavasti kohe päevakorras küsimus ka sellest, kuidas võimul olla. Tulla on suhteliselt lihtne võimule.
olla on võrratult raskem. Ja mitte lihtsalt olla, vaid seal peab siis tegutsema. Seal peab siis õigustama kõike seda, mis seal, mida oodatakse, mida loodatakse. Aga ühtasi peab olema kohe selgeks mõeldud ka see, kuidas loobuda võimust, kuidas ära tulla võimust, kuidas võim üle anda kellegi teisele, juhul kui ilmeb, et tegelikult ei suuda, tegelikult ei ole potentsiaali, tegelikult ei saa aru, tegelikult tahet nässu, tegelikult noh, taheti ühte, aga tuli välja ops vastu pidi ja nii edasi. Sel juhul ei ole moraalselt õigus edasi olla. Võim on poliitilise tahte realiseerimise eeldus. Aga siis peab olema poliitiline tahe. Siis see tähendab, et võimu eelduseks on olla subjekt, mitte manipuleerimise objekt kellegi käes. Kas see, kelle käes oled manipuleerimise objektiks, asub Eestis või väljaspool Eestit, no see on veel omaette küsimus, mida me ei hakka praegu arutama. Võim on muidugi ka enese teostus ja enese kontrolli võimalus. Ja võimuga kaasneb nii administratiivne kui moraalne kohustus kasutada võimu, vastutada selle eest, et mitte keegi, mitte kuskil võimuga ei mängi, ei kuritarvita võimu, ei kahjusta kellegi põhiseadusest ja kultuurist tulenevaid õigusi. Ega seaks ohtu midagi, mida rahvas peab hoidma, kaitsma ja tugevdama ning järgmistele põlvkondadele edasi andma. Nii ja seisus, kui suuretakse parimad silmast pisades. See, kuidas moodi anda edasi loodus, kuidas anda edasi emakeel, kuidas anda edasi kultuuriväärtused järgmisele põlvkonnale, need tunduvad nagu need aatelised põhiküsimused, nagu piinlik rääkida, eks ole. Rääkida oleks vaja nagu hoopis teistest asjadest. Ja naljakas on küll, päris naljakas on vaadata. Need niisugused aatelised põhimõtted ja sellised kogu elamist ja olemist mõtestavad ideed on mõtlenud nagu natuke häbiväärseks, igatahes ei sobi üldse just nagu mainida, et see on natuke põrundas, mis on nüüdest mõri. Kui ikkagi praegu noorem põlvkond kasvab Eestis niimoodi üles, et Isamaa ja kõik selle atribuudid ei kuulunud üldse kõne alla, neid ei tahetagi mainida. No siis ma tahaks teada, miks ta peaks näiteks kaitsemäes olema valmis eluinnaga kaitsma seda. Või ka mitte ainult kaitsemäes relvpeos, vaid ka ükskõik kus, ükskõik kuidas. Arvatavasti me võime siis ikka selgelt öelda praegu nüüd selle arutluse sees kas või ka, et võimu võtmise ja võimul olemise eelduseks on kompetentsus. Ja muidugi mõista siis nii haritus kui ka informeeritus. Ja kui ei ole suudetud luua ikkagi niisugust intellektuaalset potentsiaali, no siis ei ole õigust üldse sellest teemalgi rääkida. Võim on selliste õiguste kogum, millega kaasnevalt positsioonilt on võimalik ja vajalik valitseda, juhtida, hallata ja sidustada. Ja järelikult need neli tegevust on päris kindlasti vaja eristada. Vastasel juhul ei saa võimu kasutada. Ma just juba rõhutasin seda, et võimule tuleku mehanismiks on näiteks valimismehanism. Aga võimul oleku mehanismiks on ju tegevus. Tegevus, millega suudetakse aktiviseerida kogu elanikkond. Elanikkonna kõik kategooriad. Lastest, raukadeni, linnas ja maal, eks ole, kõikides eluvaldkondades. Ja mitte sellest, kuidas moodi tõrjuda, vaid kuidas kaasata. Mitte sellest, kuidas plats puhtaks teha, vaid kuidas kõik platsile kutsuda. Ja
kaasneb õigus seada ringi eesmärk. Võimuga kaasneb õigus valida vahendeid eesmärki saavutamiseks. Võimuga kaasneb õigus kehtestada põhimõtteid, muuta tegutsemise põhimõtteid, samuti muuta ja kehtestada hindamise kriteeriumid. Need on need neli suurt mehanismi, mille kaudu teostatakse võimu. Ja, aga need neli asja saab muuta ainult siis, kui sa oled võimul. Muidu ei saa neid muuta. Sa võid aukuda nende ümber, aga sa ei saa neid muuta. Sa ei saa neid kehtestada. Ja võimuga kaasneb õigus määrata tegutsemise suund, aeg ja koht, täitjad ja tähtajad, algus ja lõpp, kehtestada tulemiste kontrollimise kord, aruandluse aeg, vorm, ulatus, kehtestada ja muuta hindamise kriteeriume ning anda ka tegelikult hinnanguid. Hinnanguid inimestele, nende tegevusele ja tulemustele. Kogu aeg regulaarselt või valikuliselt. Niisiis võimuga kaasneb õigus kontrollida ja anda hinnanguid. Ning see nende hinnangute kaudu tegelikult suunata protsesside kulgemist ning luua tõmbeid ja piiranguid. Võimukasne põhikus avalik õiguslike asutuste võrku muuta ja muidugi mõista eeldatakse, et see võrk on optimaalse struktuuriga, see on minimaalse koosseisuga, toimib otstarbekalt, efektiivselt ja intensiivselt ja võt ja mis on? Ma mõtlesin, et kassipoeg on jälle kohal ilmunud. Ta käib, tuleb, teab ennast teisest maast siia. See on nagu maailma, ümber maailma retk. Nii, ja võim on seega üsna ohtlik, sest võim sunnib olema asjatundlik. Aga nii kui see nõue alt ära kaob, nii muutub võim kauplemise objektiks, lehma kauplemise objektiks, tekib sootuks teine lähtekoht ja sellega võõrandub ära kogu poliitiline struktuur ja muutub pigem naaru ja pilke objektiks kui kaasa elamise ja kaasa mõtlemise objektiks. Tänan tähelepanu eest. Sissejuhatus kõik.